Oke, baik. Good morning, selamat pagi, selamat melambi'. Salama' sitammu mali' lako kita sola nasang. Sekarang kita lagi berada di Tumma Datu. Halo, bagaimana? Baik, baik. Oke, baik, baik. Mambe'ku. Ya. Kenny, ya. Oke. Nalai. Oh. Tae' ada disanga leje' ke bi'ti. Ah, mera. Iya. Oh. Anak saya namanya Besti. Oke, iya, baik. Namanya Besti. Iya. Besti Bestian. Oke. Oke. Apa taruh bude kasih sinter total lang dah. Ianna mata matua mata mana matanda. Ya, oke. Kita berada di Tongkonan La'bi Langi' di Pasang Tumma Datu pada acara pemakaman atau katongkonan Nek Minda. Oke guys, bagaimana kareba? Minda Sagala. Minda Pong Minda Sagala. Bersama Pong Victor. Halo Pong Victor. Halo, selamat kareba. Pagi. Kareba melo. Selamat pagi, good morning. Iya. Oke. Nomor berapa itu? Pirang allo te? Ih, tallung allo, patang. Tallung allo. Pira nikaburu' salama'? Tanggal 20 nikaburu' kapang. Tanggal 20? Iya. Oh, nice place from Nepal. Oke, baik. Thank you from Nepal. Asim Ray from Nepal. Yeah. This is the funeral ceremony in Toraja. And today the first day. And Mister Halo. Halo, Mister Adim. Yo. Mister son-in-law. Iya. Nek Minda. Ya. Sila mo kada mai banua. Oke, mane la mai arki banua. Oke. Oh, kami. We go to, ya. Oke. Oh. Oke. Iya. Tae' kupelulung sambuku. Oke, no problem. Pelulung pi dolo. Iya, kusoti dolo tu. Dibenti ya, sambu la dipelulung. Oke. Mai nangka, mai ala. Kata apa dopa ni tole? Oh, this is Nek Minda. The body of Nek Minda. He die 1 month, sabulan mo le. A month ago. Nek Minda still drink coffee and cake. Yeah. And also banana and umbrella. Yeah. Nek Minda is wrapping, the body is wrapped by clothes, lot of clothes. Ya. Oke. Ya, mau ko, ya. Iya, inda kami te. Ya. Apa nanti, Nek Minda sino pale? Bukan. Sepupunya. Sampunna. Oke. Ada ko merokok? Oh. Nah, this. Boleh mama bisa sota si salama. Iya. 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 Oh. Mana kita si kita telepon na rudo na dago. Selesai mo duka. Pong Adim adalah anaknya, iya, anak menantu dari Pak Minda dan neneknya ini adalah sepupunya. Nenek ini santu. Nda mi sami ta nenek. Nda mi sami ta. Betaya. Betaya na ya. Iya, iya. Oh, iya. Jadi ini Nek Minda adalah seorang dan Aliran Aluk Todolo di Toraja. Oke. Iya, tutup misalnya. Ya, tutup misalnya, ya. Oke, Ndo. Nampak. Ya, kita akan turun. Jadi sebentar siang pada jam 12 lewat jenazah Nek Minda akan dipindahkan ke ruang tengah di sini. Iya, ruang tengah. Itu namanya pa'ka'dusan. Ya. Istilahnya dibalik. Dibalik, dibalik to mate. Iya. Ya, menurut tradisi orang Toraja. Di sini. Dokko-dokko bisa-bisa. Ya. Sekarang itu masih dalam to makula'. Ya. Nah, to makula' artinya masih sakit, ya. Jadi menurut pemahaman orang todolo, orang nenek leluhur bahwa ini masih to makula', belum mati. Ya. Karena ini rumah Toraja itu menghadap dari utara ke selatan. Ya, jadi rumah Toraja ini menghadap dari utara ke selatan. Sementara diletakkan begini, kalau orang meninggal itu menghadap dari utara ke selatan. Jadi pada saat dipindahkan ke sini nanti, arahnya dibalik. Jadi kepalanya nanti ke selatan dan kakinya ke utara. Jadi itulah baru dinamakan sebagai orang mati. Ya. Jadi mohon maaf. Ya, inilah tradisi kami. Iya. Takua makalidiki' na kusa'ring ke. Oh, anu bangki'. Ke matau gembangki'. Iya, ya na den metatasia ya. Kukua aku inde tae' mo kutisingku dio na metaya sianakku ke denni solata di sipalili-liliananna. Indanna sangammi to? Iya. Indanna sangammi. Tae' kurangi, tae' kurangi. Indanna sangammi. Nek Sudi. Nek Suli. Iya, Nek Sudi. Nek Sudi. Oh. Ndo' monta' tonna tae'pa kukiampo. Tae'pa kukianak. Oh, kupukadan nasang kun. Iya. Mitandaina tau syuting kudo banua. Disanga, iya. Ndo, misalnya, Nek Sudi. Kasera mo. Nasang mo sikola tandano na matua nasang na mane. Kianak. Iya. Apa mira to olan? Nasang pupisan na telo. Oh, Pominda. Iya, Pominda, iya. Iya. Sampu pis. Papaku na mama anak siunu bang. Iya. Iya. Apa na tae' kutampian ni, tang kubela mo. Iya, pakukua. Marayar ka kamu tae' pia, lo na ke dio siamo kampai. Iya, na kita na bombo mendiatan na ndo'ku sia, ombe'ku sia ndo'na. Iya. Oke, ndo, dopo kulo par kusul. Iya, kure sumanga'. Iya, iya, oke. Iya, tara na tamate taka kure sumanga'. Iya. Iya. Ya, oke, karena jaringan di sini kurang bagus di atas rumah, jadi kita turun dulu. Halo. Oi. Kona den papa la kuala. Oh iya, alami. Ya. Oke, jadi dulu waktu masih hidup dan katanya sudah pernah dibaptis dalam agama Katolik. Jadi pada saat matinya juga sudah dilayani oleh gereja Katolik. Jadi sekarang kita lihat bendera dari gereja akan dipasang. Cantik pasti nenek waktu masih muda. Batu gereja Toraja itu. Oke. Betul. Boleh kompor itu lah. Oke. Hai, Om Pit. Hai, sengaja ini. Halo. Jadi, itu modem te. Saya tutup dulu modemnya. Habis itu tadi bilang.